Ert þú hana? Lesaður? Þetta er blindsjós pælótin. Þessi verður alveg rosalega. Hérna verður þetta bara fyrir um þetta. Það var mítið þess. Nei, ekki fara. Sjá stærðamunin á þessu. Já, skrifar það á helvítið bóðum. Yfir þetta til klá. Þetta átti ég að gera strax ekki með. Ég gera þetta alltaf með. Ég setið með svo stað með hvað hann lífstæð. Þetta er þetta til líkur að. Já. Ég var að grópað í vonu plasti. Já, já, þetta er þetta. Það er þá. Ég var mér lífstæð. Það er þetta. Það er svona hringlaða staði sem ég gekk upp í hérna. Þessi ég vist yfir að hafa með sér sko. Já, í ferðalögu og í bílinu og svona. Það er alveg rosalega stið. Þú farið með þetta hvort út á land? Já, já, ég fór með þetta um allandi fyrir. Það hengt henni í toppin af bílum. Já, já. Setti band þessum, á milli það sem handveginn er við hérna með fyrir út. Við lítið station bíl. Setti vangið þar upp og svipur hún að líka. Takk að þetta er dráðið fyrir. Er skólan búinn? Nei. Er skólan búinn? Nei. Hefur kemur á horfa?
Hvað er það?